sebahasa yang berbahagia. Kalau saya boleh jujur, saya sungguh dalam hati merasa sangat bahagia, sangat gembira bersama-sama dengan sahabat-sahabat dari berbagai macam komunitas agama dapat menyambut, merayakan dan mensyukuri ulang tahun yang ke-91 Sumpah Pemuda, suatu sumpah yang menjadi muara dari Kongres Pemuda kedua yang tadi sudah dikatakan oleh Romo Handi diawali di tempat ini. Di tengah-tengah berbagai macam tantangan yang sekaligus adalah kesempatan. Di tengah-tengah berbagai macam keprihatinan yang bersama-sama sekalian adalah harapan kita merayakan Sumpah Pemuda ulang tahun yang ke-91 ini. Kita semua tahu Sumpah Pemuda bersama-sama dengan Hari Kebangkitan Nasional tahun 1908 dan bersama-sama dengan dimaklumkannya Pancasila menjadi landasan negara kita adalah tonggak-tonggak sejarah.